iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sursuro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 18, versikulo 12. Saan amaraam ti maysa a tao, no saan a napakumbaba? Tinatangsit a tao, agturong iti pannakadadael. Papagayam, intay danggan ti maysapay a pakasaritaan, a maitampok dito'y programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Ruel, ado'y ti pakitsendam. Nagsweldo akon. Kan dayto'y matituition ni Mimi. Inkanto agbayad ni di pagadalan da. When, Eva? Inkanto pa'y gayang bayadan dagiti bill tayo iti silaw, danom kan internet. When, bakit? Aywan, naplansamon di usarak akawis ko inton bigat. Aywan, kinupin ko pa yan. Apay akinupin mo ngay. Unay kamutin. Makulong matlaang Inhanger mo kumaa. Ay, di ka man nagpampanunot ako nakon. Sana makulong. Inka ihanger! Anya ka mutin. Ala, di ka nga rodan agungat. Inak ihangaran. Bakit? Talagang awan amo di amam, Mimi. Agong unget kayo manan, mami. Adda ka di manan basol ni daddy kada kayo? Wen nga rod, makapasuron da dyan nga amam. Di na pa'y tarimaan ti trabaho na, kat para balay lang arudan. Ala, saan yun nga ungtan ni daddy takaasimat, mami? Nagsingpot tupay ni daddy. Di oray man singpot na amin asingpot, no di na usaron ti panunot na. Mami? Iso asika, Mimi. Di mo tultuladan di amam. Adi na usaran ti panunot na. Kanayon nga ungtan nyo ni daddy? Kaasimat. Kaslasan nyo love ni daddy, mami. Ay, saan man atilay bagbagam, Mimi? Apay, kasta ti sursuro di amam kan ka, ha? Padpadaksan na ka din ni dadim, Mimi? Ala, saan mat mami? Saan nakapadpadaksan ni daddy? Eva, di mo pagatapan iti madi ni Ruel nga asawam. Kasano adyak agatap? Katilay bagbaga ti apo ko yu kanyak? Balasitang hen ni Mimi. Amunan ti agpaliiw dayjay. Maawatan nan dagiti mapaspasama kiti aglawlaw na. Siyempre, makitkita ken mangmanggagan na dagiti araramidem iti amana. Di pa nang tagtagbasit mo kini Ruel. Papa, Di mo kumamit unay tagibasitan ti asawam. Saan agaputa para balaylaang ket anderemet launa yan. no di na maanusan ti ugalik, di pumanaw. Awan na sakit bakrang ko. Eva! Eva, bakit? Aldawan. Agringkan. Ay, anya kamutan. Disturbo kay pan naturog. Apay aya. Intay makimisa. Ken ipasyarta kumamot ti anak ta. Kalpasan ti pan nakimisa tayo. Hindi kayo latan ti rumuar. Masadutak. Kakaiso na nga awan trabaho kita. Aginanakit di.
Ipapas ko ti maturok, hindi agmalmalang. Bakit? Masapol nga ikan tayo ti Diyos iti oras. Aday, taka manon ako, nak. Kasabaan nak manon. Ah. Dagiti man nagdakdakas ti kasabaan, saan asyak? Ala, agrupot kayo, normal kayo. Taitulog ko ti maturog. Disturbo. Nagragsakit ko man no kadwa tayo ni mami ita niya, daddy. Wen nga rod, anak. Ang awawatan talatan ni mami. Takanayin ang mabannog iti trabaho na. Daddy, Sana bale, tadak mo takakuyog mo, anak. when daddy? Kan no kadwata ni mami? Unget tumet lang nga unget. Ah, ay na. Gagangay na. Takanayon ang mabannog. Iso na ungat. Ngam day ti may pasigurado ken ka, anak ko. Pat-pat gen na ta ni mami. Ag-blow out kano ti kabarbaro a manager tayo. Ag-out of town tayo kano. Ken ag-overnight tayo kano iti resort apapanan tayo. Talaga? O sige, kayat ko day tadig na. Mabalin tayo kano ti mangikuyog iti uray asino akamong ti pamilya tayo. Ikuyog mo to ti asawa ken anak mo ah. Ay, saanan? Ha? Sa anak ka maka-enjoy, no? Da sawsawir ko. Makamu ka. Ang palubusan na kangata ti asawam nga ag-overnight. Awan di saan ang mabalin kan kwa na. Wen amin kan kwa na. Basta siyak tinagsao. Agduma kayo iti sitwasyon kin ni Lolita katrabahuan ta. Kabuting na ti asawa na. Ngam nila kayo mo, sikati kabuting na. Rumbang lang ah. Tasyak mo tamin ti mangipapaay iti kasapulan may balay. No labsan ti agsarita, siyak ti mang bibiyag kan kwa na. Daddy, saan ka di manin nga agawid ni mami ita? Saan ka no, anak ko? Ag-overnight day tinapananda beach resort. Ay, sayang. Simurot ta kumaa. Apay ngay adi na ta inayaban ni mami. Kwa. Siguro, para lang kadakwada nga empleyado day jay. Iso adi na ta inayaban. Hanggang, sana bale anak ha? Tadan to aldaw ti pa nagpasyar tayo. Nagsaura talaga ni mami. Basta adda pa panan na. Saan na ta nga ikoy-kuyog? Naimbag pa'y ni Dindin. Takanayon akadwa na da mami kan daddy na nagpasyarda. Ala anak. Bayam, tayo bagakto ko ni mamim tagpasyar tayo man. Wen? Kadwa tayo pa'y ni lolo. Gastos ti amuyo. Mami, Nagastos ti agpasyar tapno amuyo. Mabalin ayang agpasyar kang awan imbulsa makwarta. Si Caruel, panunuto mo tirigat kong agtrab-trabaho ah. Saan ko apidpidutan ti kwarta? Naimbagkan ka ah. Tada ka la dito'y balay nga agtugtugaw. Sa anak mat niya tugtugaw lang dito'y balay. Numalpas ti panaglaba, mabalin mo ti agsikawil. Ngabsyak ngay, agmalmalang agtrab-trabaho ak iti opisina. ala, di yun ungtan ni daddy mami. Awan mo't basol na. Siyak tinang ibagakan kwa nang agpasyar tayo. Ungungtan nyo akanayon ni daddy. Dayta, ti masursurom di ta amam. Si Caruel, saan aga puta si kaakanayon ti kadkadwa ni Mimi, kat tila ibagbagamutan kan kwa na. Kitaam, na brainwashan ta anak ta. Tila ibagbagam ngamin kan kwa na. Iso asikati ti simpatsya na. Sana pud no day ta. Puston, di ka nagkanintagan. Amuklatan asabsabido ngam ti panunot ta anak ta. Grabe ka mo't, Ruel. Daddy, maturugak dito'y silid mo. Ay, sana anak ko. Mapan kayo ti silid ni mamim. Agabay kayo, tapno di nakamanin ungtan. Diyak kayat, ungat nga ungat. Alakit din, anak. Mapan kayo ti silid ni mamim. Wen? Apay ngamin asabali ti silid mo. Kasta ti kayat ni mamim. Agtungpal talatan iti kayat na. Tapno awan ti riri, anak ko. Kakaasi kayo mat, daddy. Awan kadwayo dito'y silid yo. Mimi, anak. Nairwama kon. Alakit din. Mapan kan iti silid yo ka ni mamim. Wen? Agungat day jay. No dito silid ko ti pagturugam. Basta dito'y ti kayat ko pagturugan. Da kayo ti kayat ko akaabay, daddy. Mimi,
May sa kumalaing tisaw. Di nakpagpungtutan. Ala, mapan ka niti idayo ka ni mami. Sige nga, Rod. Daddy. Sumurot ta ka dagiti katrabahuan ta digna. Ha? Sa dino? Ag nightlife ta ka no. Anya? Masadutak. Kaya't kung ti maturog. Nabanugak itinagmalam apan nagtrabaho tayo. Ay na, isungarod nga ag nightlife tayo tapno marelax mo ti panunot tayo. Masadutak. Da kayo latan. Jak sumurot. KJ kamat. No di ka umay, saan laang. Basta siya, sumurotak, takayat ko ti ag-relax. Naimbag man, tadi nakasitaan ti asawam iti kastangar aramidam, Eva. Kanayon ka amarabyan nga agawin. Ay, awan karbangan namang si takanyak. Tasyak ti mang bibyak kan kwa na. Kat, di anak mo, saan nakakadia sa pulan? Saan? Nairuaman day jay. Uray, tadamot ti ama na ang mga sikaso kan kwa na. Eva, agkolehiyon ti anak ta. Palubusan na kuman nagtrabaho. Adam mo kapag trabahuan. Ay saanan. Imbagak mo tan kan ka adi kan agtrabaho. Tadamot trabaho. Ang dumakdak ka lang ti gastusan tayo. Tagkolehiyon ti anak ta. Kabaala ka gastusan ni Mimi. Aging ga makaturpos iti kolehyo. Diyak ka sa pulan ti tulong mo. Manumatlat sweldo mo nga iti construction. Eva, Kan may sa, isumat lang nga iso dayta. No agtrabaho ka, kapilitan ang mga latay iti babaunan. Di isumat lang dayta. Panangdan tamot la iti katulong ti sweldom iti construction. Kan, kababain. Nagngato ti saad ko iti opisina. Kalpasan na, agkon construction laeng ti asawa. di mo kumamot tagibasitan ti kasta trabaho. Huston! Agsao ka pa'y laeng. Basta agtagibalay ka, tadyak kaya ti mga iti babaunan. Oh, ato iti kwarta. Si kan ti mangkuyog ka ni Mimi amapan ag-enroll. Anusam ti mangkuyog iti anak ta. Tauray day tala ti maitulong mo kanyak nga asawam. Congratulations, anak ko. Nakaturpos kan iti padagadal mo. Agyaman nak, mami. Ngam, ayan ni daddy. Apay nga nga. Panglawan ka, anak. Pasensya ka, anak ko, ah. Naladawak. Jakon nakita ti panagmartsam. Agyaman nak, daddy. Ngam, apay nga ita kayo laeng. Naggapuan nyo ka di. O anya, nakasaganan ti sagana iti balay, Ruel? Nakaluto kan iti pagsasangwan tayo? Uwan, Eva. Nakasaganan ti amin. Nakaluto ako. Mami, adda kami. Kadwak dagiti apu ko yo, kanta asawak. Ha, ay na, nasaya at mata nakapasyar kayo. Ala, umay kayo. Ay na, dagiti apu ko kaya. Ay, kiss ko man dagiti patpat na apu ko. Agmano at mami. Kasya na ka ti Diyos. Mala, somrag kayo. Mami, ni daddy ngay. Aday di kusina, aglutluto. O sige, tayo naktulungan ni daddy nga agluto, mami. Mami, ikuyog ko pa ilaang ni Daddy Jebalay, ha? Ha? Kailiw ko nga minan tiluto ni Daddy. Uwan na. Angam kasano no di na kayat. Kayat na, Mami. Ha? Ay, awan nga min tiyaya dagiti apu ko yo. Nakabakasyon. Iso nga ikuyog ko pa ilaang ni Daddy Jebalay. Eva, apa na ulimag ka? Awan. Ay ayak laang tibagik. Apay. Ni Mimi nga anak ta. No adda pa pananda. Si kalaang ti aw-awisan na. Si kalaang ti sagsagutan na. Sika. Si kalaang ti kaykayat na. Anya? Nagbidot kay ti daytang atap mo. Agpadalang... Saan nga, Rod? Kaslaawan patag ko iti anak ta. Rumbang kumasyak. Siya kumatad-adda nga ipatag na. Tano saan agapu kanyak? Saan anakalpas iti panagadal na? Eva,
Diyak ko marabang nga iboy-boy ti amin. Tapag rabangak ti mang paadal kan kwa na. Ngam nasakit tinakam ko itar aramidan na. Kaslawan patag ko kan kwa na. Basol mo ti amin, Ruel. Ne, anya ti basol ko. Sinabidungam ngamin ti panunot ti anak ta. Manipod ubing. Nagbidot kay ti dayta, Eva. Di na kumamat pagpanunutan ni ti Dagas. Di mo kumay papasol kanyak no apay nga dayo tirik na ta anak mo kan ka. Ha? Lagi pong tinapalapas. Manipod ubing ti anak ta. Asino tinangas asikaso kan kwa na? Tunggal adamiting iti pagadalan ta. Asino ti dumardar ay. Kenno kayat ti anak ta ti agpasyar. Asino ti mangkuykuyok ken kuana? Saan ka di nga impatudon mo amin kanyak, Eva? Di mo pulos inikkan iti panawan ti anak mo. Tapno makabanding nakakuma. Impatudon mo amin kanyak. Nukas di ang masakit. Siyak ti patudon ang mga sikaso kan kuana. Iso adi kan mas daaw. No apay nga adayo tirik na ken ka ti anak ta. Tadi mo mat imparik na ti panagdungum ken kuana kas may nga ina. Isong agpakpaka si ak, Eva. Di na kumamot pagpanunutan iti dakas. Tadyak tumaaramid ti mang padakas ken ka iti imatang ti anak ta. Ngam sige. Tapnaawan ti makunam. Pumanawak langan. Total, awan matlang ti serserbik iti dendam kas asawam. Uray tadakkelan ti anak ta. Uray tadan bukod na a pamilya. Pumanawak. Total, manipod nagasawa ta. Jak pulos narik na ti pamatag mo kanyak. Gaputawan adal ko. Iso akas ta ti tratom kanyak. Eva, hanggang maklon ko. Tapod numot ngamin. Awan serbik nga asawa. Awan ti adal ko. Ruel, asawa. Pakawanan lak. Sorry, tanaglablabas. Pakawanan ako, ma. Wala, husto ka. Basol ko no apay nga adayo tirik na ti anak ta kanyak. Naamiris kong tibidot ko. Isa pakawanan ako, ma. Saan pa yan naladaw ti amin? Nakasagana ka mang sulit iti ado ang nagkuragak kan ka nga asawak. Kastamot ni iti anak ta. Ay-ayatan ka, Ruel. Ti agasawa, ayat kuma ti agturay kadakwada. Tapno maipaayda ti pamatagda iti pamilyada. Maipariknada ti pamatagda iti tunggal maysa. No kasta ti mapasamak, naragsak ken natalinaay ti biagda. Papagayam, titan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno kangyag. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengagyo kadagiti radyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat, dagiti patangatang mi, nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Agawit tan, Jenny. Itayak pa ang masiksikuran dito eh. Ay, anya ka ka di Elvis. Palpasan na pa'y magtimisan, ah. Saanan? No di mo kayat, siya akong tagawit. Elvis! Anya ka matkan lakay. Di pa'y nalpas timisan ang nagawid kakit din. Siya akong kayat ti makimisa pa eh. Nagbiit ka matan ang maumumalakay. Ay, itultuloy mo kit dito umay makimisa. Kasana jak mauma. Kat saan mat ang nakapapati di agsasaw. Para kanyak, sayang lang ti kwarta nga itid mo kas daton no kasi makimisa ka. Elvis! Ornungam kit di ti kwarta ma.
Kan agtrabaho ka ore aldaw ti Domingo. Ta isupay ti matgadam. Kalukuan na tayo bagbagayo. Misa-misa. Adula amin day ta. Nanang, nasakit ti ulo ko. Nabara Ay, sus. Wan nagpaiso. Nabara ka anak ko. Jenny, apay ta anak ta. Nabara nga rod lakay. Anak, di ka pa'y lagul ulaswan. Tani, nabara ka. Anya saan nga gululas? Dublim kit dito ulis na Uray talo no iso. Iti kasta. Aging bagadagos. Ay, saan ang mga nagkonvulsyon? Ah, Ay, ang tinasayaat, ingka mangala iti tanom kan lupot lakay. Banyusan ta ti anak ta. anya? Alan wano saan, ipantalangan ni ospital. Di pa'y ka din naimbagan ni Rhea nga apo ko, Elbes. Saan tayo nga rod nanang? Pinagasak pa yun kinila kay iskong albularyo. Saan mo't lat ang agimbag? Agurigor lat na. Apay nga min aya, adi mo tinungpal ti kuna ni bakit mo, nga ipanyo adagos iti ospital. Awan nga rod ti kwarta, nanang. Kinmaysa. At damot agas na yun nila kay isko kay. Saan lang a doktor ti makaagas, nanang? Wan ngam ko namot asaan latta nga maimbagan ti gurigor na. Oh, di naktumanin ayaban nila kay isko. Tagasan nan tumanin ta anak ko. Amangan iti sumaruno pa nangagas na. Matumpungan nan ton, kat agimbagan ti anak ko. Lola. Ay nabara ka unay apok. Wan nga rod nanang. Ipan ko kumay sa ospital. Di mo't kayat ni Elvis. Ipanmukit din. Masukatan ti kwarta. Ngam ti biyag ti anak yo. Saan? Wan nanang. Di kag danag. Kasaritak to ni Elvis. Masapol nga ipanyon adagos iti ospital ti apukok. Nabara unay. Ala, umay ka na anak ko. Masapul nga ipan ka ni sa ospital. Awan mat kwarta tayo, nanang. Ay na anak ko. Di ka agsaw iti kasta. Italagtayon ka ni Apo Diyos ti amin, anak ko. Payapak manin nila kay isko, nanang. Pinadas mo lang arudan. Ngam di na kinabailan. Ulitom pa'y laang. Anya tamu tayo ngay. Ang mga matumpungan na itan, kat mapaimbag na ni Rhea. No di mo kayat, bayam ati asawam ti mangipan iti anak mo iti ospital. Di mo ipilit na iti bagbagam. Nanang, Itulok mo apaagasan ti asawam ti anak yo iti ospital. Diyos ko, agyamanak. Adda kami niti ospital. Manang, kumusta ni Rhea? Layla ading ko, agyamanak na imay ka. Amok namin ngagmay-may saka dito eh. Kat, kumusta? Anyati ko na ti doktor. Ay, nadengge ti anak ko, Layla. Kat masapul ka no ang masaksakan iti dara. Ala, grabe nga rod, ano kasta? Sige manang, siya kunti makaamukin ni Rhea. Agyamanak ading ko ha. Bantayan pa ilang arod ti ka anakam, tarumwarak biit. Inak mangipamuspusan iti kwarta. Sige manang, at iti 500. Di talaang mati kwartak. Napyala ang mainayon kadag iti igatang mo iti agas. Ay na, agyamanak ading ko. Kasano da ito yan lakay. Kunak nagpada kayo kan ni Rhea iti type ti dara. Ngam saan mat gayam? ni Layla. Apay adi mo ipadas, Jenny. Sa bali nga ron ti tipo ti dara na. Nakastamot lang, rumuar tayo dito ospital. Ipantay langan iti albularyo ta anak ta. Barang maagasan ni Jayan. Anya, albularyo manan. Dakkel ti magastos tayo dito ospital, Jenny. Ay, basta, jak kayat nga irwar ti anak ko dito ospital. Natangka na talaga ti ulam. Diyos ko, adtuyak manan, nagkid daw iti tulong mo, Apo. Isabot mo kumati amin na kasapulan mi dito ospital. Di pa nakaagas ti anak ko. Tulungan da kami kumaapo. Awanan di sa balya pagkamangan mi. No di si kalaang, Diyos ko. Di na kami kumabaybayan.
Raya, anak. Kumusta ang tiriknam? Kabailamon ti rumwar dito ospital? Nakapsuta, tatang. Sige. Iturog mo nga tap na makainan ka. Uwan, tatang. Manong, Ah, oras ang tap na rumar dagiti bantay ti pasyente. May salaang ti agbati nga agbantay. ayan ni manang mo, Jenny. Diyak mo, Manong. Ipagamit ti kabsat mo, tagawid akmatan. Isuntun ti makama mangiruwar ita anak mi dito ospital. Sige, Manong. Ibagak day takin ni Manang. Nay, apay nga dakan Elbes. Napan ka lang nagpakita di ospital, nagawid ka mo't adagos. Nanang, at tatarakin ko ang masapul at aripatwak dito balay. Alangan mo tabaybayak dagiti tarakin ko ading moin. No day tala abanag, addaak dito'y amang pakan kadagiti taraken baw. Ni Jenny tinagpilit ang mga ospitalita anak mi. Di iso ti makam mo. Ay na, nagalaskat day tanga ugali mo, anak ko. Imbis ket di agtinulong kayo para iti anak yo, kastakit din ti saom. Kasano, kat masurunak. Ibagbagak lang aro doon nga iruwar min ta anak mi di ospital. Gapot awan ti kwarta pagbayad mi. Ay, natangkan ti ulo ni Jenny. Isang makaamon ah. Anak ko, Masurunak iti dadya babae. Kitahak man ita. No sa dino ti pangalaan na iti pagbayad na di ospital. ay na, di ka kumamangiruruman, anak ko. Kitkitaam lang arudan nga agab-aburido di asawam gapo iti anak yo. Kastakit din ting kaibagbaga. Ala, ta siya akong timapan agbantay. Agyan kan di ti balay. Ha, Sa dino ti papanam, Laura. nay, Mayor Manuel, si kamot gayam dayta. Ay, baro man ang ti kutsim ah. Well, bindisyon ni Apo Diyos na ito eh. Sa dino ti papanam, tay tulod kan. Ay, mapan ko man kitaan di apukok iti ospital. Ala, lumugan kan. Tay jay matla ti turunga, Laura. Ay, agyaman akaroon no kasta. Apay, anya ti sakit ti Apo ko. Nadingging arod. Kat sapay la kuma, tasimman. Kumusta tirik nam ita, apok? Mayatan, Lola. Ay, nasaya at nga ron no kasta. Tapno makaruwar kayon diti ospital. Uwan, Lola. Kuna ti doktor nanang. Mabalin nan ti rumwar inton bigat. Kat, kasano nga ron? Ada ka din pagbayad yo iti bilyo diti ospital. Awan nga rod nanang. Kaya't ko kumakasarita ti doktor. Jenny, Agpakaasi ak kumakinkwana. Ano mabalin? Uray rumwar kami nga uray saan kami pa anak kabayad. uray kumamot no da kwartak, anak ko. Tauray siya kung tiyagbayad. Sana bale. Makadiskitarak tulat ta, nanang. Kumusta ti anak iyo, Mrs.? Nasaya atin, Apo Mayor. Nagimbag ta anak mi gapo iti tulong yo. Isong agyaman kami unay kada kayo. Awan ang yaman na. Inaramid ko lang ti rumbeng. Ken, talaga kaya't ko ti makatulong. Ket, kano nga erwar mo ti anak mo dito ospital? Itak ko mga aldawan, Apo Mayor. Ururayek lang ti doktor. Tapay. Agpakaasi ako makinkwana. Ano mabalin? Utangag payla ang tibil mi ditoy. Mrs., siya kung ti makamong agbayad iti amin. Awanan ti pagdanagan nyo. Agpaiso, Apo Mayor. Ay na, agyaman ako na kada kayo. Alala, di ka nagsangit, Mrs. Siya ti makamong agbayad iti bilyo diti ospital. Tulong ko no kada kayo nga kina. Naisabot ti kasapulan niyo, anak ko. Ay na, agyaman tayo. Nabiyag ti sasaw ti Diyos anang nangag mo. Tanagbunga ti pamatim.
Ama itadto ti amin akasapulan nyo iti tiyempo ti makuna arigat yo. Wananang, naimbaglaunay ti Diyos. Jenny, bakit? Pakawanan na kuma. Italangan na amiris ko ti amin. Pudno gayam ti amin ngayon bagam. Nga iti kaano man. Saan to abaybayan ti Diyos dagiti Naimbag launay ti Diyos, katkas panang subad tayo iti kinasayaat na, di tayo kumalipatan ti agyaman, agkararag kan agdayaw kan kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan.